Juju patturu turu bekkunore, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te gelle helle ikko music video upload oye ama Bangladesh-ottun. Ikko se music video YouTube-ot available and muiyo seyong. Ar se music video bo sene se ekkan lakkede je hono ekkan onustanot mui nimontron pei paj jeyong ar siyot era maje bhat thei je uno petto udi peyong. Thik sanye lage. Te bej sodon hone video bo suru guri, aja gorong ei video bo tomattun bojoman gom lagibo. So guys, tumi ekka funny peyo obol, hitte mui sannye guri hongor. Bebaran olode je amar je video bo age, se video bot je ami story bo peye, jiyon nahi amar nayok nayikagun ekkale line gottak, bolte girlfriend boyfriend elak, but ikko nayokko ta ex girlfriend bolte nayikibore degegede ekka shopping mall-ot jiyon nahi guro bolo. Te sittun tara dega degi oi and sittun flashback ekkan jai oi, ami degi agede tara hi hi guri jeyegoi. Te siyot tara romance gotte dega jai, restaurant-ot berade dega jai, park-ot berade dega jai and location-ani motamoti dol elo bojoman. Tarpor lastedi jekke music video bo jekke sej oballe jar, sekke degide ama nayokko bolte jibe hero bo age, te hono ekka jelanattun firi ejaloi and nayikibo hono ekka train station-ot ba flight-ot bacche agegoi. Te ei music video olode full 7 minute 11 second, baluddo lamba elo music video bo. Te iyot jekke flashback jekke jai oi ba flashback-ot jekke video bo degan, sekke personal mottun lakkede je tara hingi parok oyon, milebo hitte arekkun nek loi peyegoi, ar hitte jelot jei peye, senne ekka step by step tuli dottak, bojoman gom lagilung personal mottun lagede. Te guys, ei dole story bo sen bad dinedi, ikko jani ejong iyot making, direction and camera angle, editing, henjan oye sale ekka motamoti thik thak elak, ar nayok nayikagun tara acting o bojoman thik thak elo. Ar guys, iyot location ani, music video je location select gocchon tara, bojoman dol elo, motto personally bojoman gom lakke. Te guys, mui jani ikko ejong ei music video rating dibale sale mui dim 2.5 star out of 5 star. Te tumi jani se music video bo jani sei thago, tomar henjan lakke ekka comment-ot janei jeyo. Ar jani sei no thago, link description-ot tarar channel-o link-an age, bekkune jai sogoi, subscribe gorogoi, ekka bolabol do. In future aro dol dol music video jate ani paron para. Te guys, ei dole video bo henjan lakke comment-ot janeyo. Iyani nitto nuo video pebak subscribe goccho ama YouTube channel Crazy for Chakma. Ecche te do next arekko video loi mui obong, patturu turu bekkunore.